Bék yo aneuk droen jeuet keu ureuëng seumeubeuet. Ureuëng seumeubeuet ureuëng peutimang agama. Ureuëng seumeubeuet ureuëng yue seumayang gob. Ureuëng seumeubeuet ureuëng nyang peutaubat ureuëng laén. Sira geupeubuet keubaikan keudroe geuh, nyang woe pahala keu mak keu yah, dan geuganyan geuseudia, seulalu memerintahkan amar makruf keupada ureuëng laén. Nabi Muhammad ngon peue geubeurangkat malam nyan? Ngon burak. Pakon lagak that keundaraan geujok lé Allah? Tugas Rasulullah geujak cok seumayang. Nyang ka jeuet bék hireuen teuk. Watée tangieng gurée-gurée tanyoe, ulama-ulama geutanyoe, tanyoe becak hai tabloe. Gobnyan hanjan dua lhée uroe geuseumeubeuet dudoe kana moto geuh. Soe jok? Allah. Pakon geujok keu gobnyan hana geujok keu lôn? Putra buet droe, putra buet nyan. Idroeneuh neubloe moto, hawa neuh, neuk pajoh-pajoh lincah keudroe keudeh ateueh gunong jih. Lé ureuëng nyoe geuék moto geujak seumeubeuet. Boh nyoe meu'ah cuntoh, nyoe kon kupeugah lôn ulama nyoe. Lôn kon ulama namanya, baroesa lahé ku. Thon 81 lôn trok u donya. Thon 92 lôn jak u dayah. Sampai 94 mantong i Kuta Krueng. Akhé 94 geupinah lôn u dayah Samalanga. U dayah Masjid Raya Samalanga. Lôn woe dayah thon 2015. Alhamdulillah, na tinggai dayah meudua lhée thon. Artinya lôn tuoh lah masalah dayah meubacut, walaupun hana malem teuh. Lôn kujak keunoe malam nyoe, walaupun nyang lôn peugah nyoe droen ka jeuet neuh, teutapi lôn nyang lôn peugah malam nyoe, judul pengajian tabligh Isra dan Mi'raj, pengajian khusus tentang Isra dan Mi'raj dan sesuatu yang berkaitan dengan dayah, dengan mita ileumé, sesuatu yang berkaitan dengan Isra dan Mi'raj. Masa teukeudi ngon becak kujak ijinian. Na jadeh acara malam nyoe nyoe. Ngon becak kujak. Kon ngon becak mesin, ngon becak weng. Trok. Trok, Teungku, main. Meunurot droe deh. Di abu-abu tanyoe nyang geujak gak seumeubeuet, putra gak peugah huköm seumayang, geujak peutupat syubhat, geujak peutupat bab syubhat dalam gampông. Geuék moto lagak-lagak, contoh Abu Tu Blang Blahdeh. Abu Tumi, dari pat geubeurangkat? Dari Bireuen. Pat neuseumeubeuet Abu Tu beurangkat? Di Subulussalam. Pat neuseumeubeuet Abu Tu beurangkat? Inoe daerah geutanyoe. Dari Bireuen geulingkeue Gunong Aneuk Maya. Rot glé Sangsé geulingkeue glé Gumpang. Geulingkeue gunong. Man ngon peue nyang cocok geujak, nyan dubnan ka umu neuh mantong geupaksa droe untuk jak beuet. Untuk jak seumeubeuet. Sakét ban saboh badan, impui bak jaroe teutap geujak seumeubeuet. Geujak dari Bireuen dubnan ka umu geuh, ngon peue nyang cocok geujak? Meungon moto Teungku han layak, nyang beutôi geujak singoh peusawat. Man pakon hana geubloe peusawat? Kareuna hana ibi bloe. Meunyoe bit geubloe, meunyoe bit ipeubloe, kon gobnyan nyang bloe, ureuëng laén nyang bloe. Geuyue bloe lé Allah. Ngon moto neubeudoh neujak, nyoe ho geujak seumeubeuet. Na awak protes. Ayeue that abu-abu lawét nyoe. Ék moto meuhai-meuhai. Nyan kon. Ureuëng keucewa peugah haba meunan. Pakon jih hék mita na. Iusaha uroe-uroe malam macam model habéh ureuëng ka, habéh cara ka ikeureuja, bék ilée tapeugah moto lagak, moto murah kan saja. Akai brok. Ureuëng malém-malém lé geuseumeubeuet geuseumayang paih jai. Geuseumayang sunat dum, geumeuseulaweuet kôb le, geuistighfar na sabe. Uroe malam gobnyan geuseumeubeuet. Geubri moto lé Allah Taala keu Nabi Muhammad putra geujok burak. Ulama nyoe soe? Waréh Nabi. Artinya ureuëng peutrok haba Nabi keu geutanyoe masyarakat. Ngon moto geujak, ubeuet nyan nyang cocok singoh burak, malah gohlom na inoe. Peue geujak meu'en? Nyoe lôn peugah nyoe beukon sayang keupada rekan-rekan geutanyoe, syedara-syedara tanyoe ureuëng meuiman nyang meuprotes terhadap apa yang telah diberikan oleh Allah. Nyan ureuëng nyang lagée-lagée meunan teungku nyan, nyan iri dengki. Sabab kan geupakée fasilitas pura-pura, kan nyang mé-mé. Pajan na takalon geupakée ata nyan untuk nyang mé-mé, meuseunang-seunang nyang ureuëng laén ureuëng biasa. Lé ulama-ulama nyoe geupeugah rumoh ubé raya, pakon jamé gata uroe raya han lot lampôh dayah. Nyoe dubnoe ureuëng droeneuh mandum neumeusigoe neujak beungoh uroe raya u rumoh teungku lôt. Bintéh-bintéh teulheuem. Meunyoe meusigoe tatamong. Teutap item tajak bak gurée teuk. Mai tanyoe ureuëng biasa, keupeue rumoh raya-raya that. Na ureuëng kaya geupeugét rumoh ubé raya, gobnyan hana malém. Rumoh ubé raya, cara geumpah jai, uroe raya geutôb pintoe rot. Keupeue ma rumoh raya dah? Lé ulama-ulama nyoe pajan geutôb rumoh poh 3 malam mantong geuteurimong jamé. Kon mewah nyan teungku, kon donya. Nyang geukheun wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur, buet lam donya geukira laga, meunyoe nilai jih kon akhirat. Igat nyan geupeugét ata nyan keu nilai akhirat. Geubloe moto ngat mangat geujak seumeubeuet. Beuet nyan jeuet keu nilai akhirat. Kenapa engkau katakan itu dunia? Ci jak beuet ilée. Bék mita desya laén nyang kana teungku gohlom talakée meu'ah. Gohlom geupeumeu'ah lé Allah. Bék rôh geutanyoe masa haram tuah. Aneuëk droe nyang ka jak beuet nyan neupeuyakin beu item jak beuet. Tanyoe nyang ka tajak jok aneuëk u dayah bék yo teuka gasien geubri lé Allah. Lôn ma, bék neupike lôn droe, bék neupike droeneuh lôn nyoe ureuëng kaya gét. Nek lôn gasien, mak lôn gasien, keuluwarga ayah lôn memang na péng, tapi hana ibi keu lôn. Meukeudroe han seb. Peue jak jok keu lôn. Óh watée ka lheueh meuninggai yah lôn ilôn, mantong lôn jak beuet adék-adék lôn di dayah udeb dalam keuadaan yatim kamoe. Nyoe kon kujak curhat bak droeneuh. Teutapi taneuk peugah, bék gara-gara yatim hana jadeh jak beuet. Ilôn lôn beuet di dayah Samalanga, watée lôn ka pinah Samalanga, kitab barô hana bloe-bloe, pakon hana péng. Man pane kitab neubeuet droeneuh Abiya, kitab adék mak lôn. Adék mak lôn na dua droe jak u dayah, sidroe jak u Samalanga, sidroe treuk jak u Kuta Krueng. Abati Tarmidi meulintée Abu Kuta Krueng. Neubeuet igan telepon di Kuta Krueng. Euntak ngon uroe nyoe tinggai di Kuta Krueng. Awai gobnyan jak beuet sithon, dudoe geujak Abinah. Abinah Jeunieb, pimpinan dayah Diyaul Haq Al-Aziziyah, nyan adék mak lôn nyang tulot. Óh watée Abati ka tamat kitab Bajuri, Abati ka geubeuet kitab I'anatut Talibin di Kuta Krueng. Geubeudôh Abu Syik lôn keu wéng itangen u dayah Kuta Krueng gak cok kitab nyang geubeuet lé Abati. Kitab Bajuri geujak jok keu Abi. Sabab até glah sa Abi, glah dua Abati, glah lhée Abati, glah dua Abinah. Hana kitab ngon, hana péng ngon bloe kitab Bajuri. Kitab Aduen geujak cok, geubeuet lé Abi. Abati geubeuet Mahli, kitab Yannah Abati geujok keu Abinah. Jak cok kitab lé Kuta Krueng, mé keudéh u Samalanga. Jiôh lé glé ngon Samalanga ngon itangen geujak. Dan kitab nyan dudoe lôn beuet ilôn. Uroe nyoe kitab pusaka nyan bak lôn, kareuna lôn nyang teulat, nyang teulat jak. Na adék lôn sigeujak beuet. Alhamdulillah, uroe nyoe mantong na sajan lôn na di dayah. Ureuëng nyan, awak nyan han item beuet kitab tuha, sabab aneuëk miet ka modern. Lôn jak mita péng, lôn jak bloe kitab barô keu awak nyan mutang-mutang. Tapi pribadi lôn, lôn beuet ngon kitab pusaka apa cut lôn, adék mak. Saboh kitab lhée droe ureuëng jak beuet. Meunyoe tatem, insya Allah Taala geubri lé Allah. Nyang keujeuet gata nyang yatim-yatim nyang tasanton bunoe kon, bék keucewa dong tuha. Nyang peunteng gata tatem jak beuet leubeh geujok lé Allah. Nyang bék meuruneng-meuruneng peugah nyoe peugah jih, mita alasan meunoe, mita alasan meudeh. Nyan salah total dan itu salah besar. Itanyoe ureuëng gampông, nyoe lam kawan nyoe mandum keuchik kadang na. Na teungku imum, na tuha peuet, na tuha lapan. Taci peugét, bacut, kemudahan. Meunyoe teukeudi na péng dalam gampông, tasediakan untuk kemudahan awak nyoe nyang yatim-yatim, nyang fakir miskin inoe di dayah. Kadang siat asée tapeuprem nyang takeureuja ramé-ramé. Meunyoe bacut-bacut sapo tabantu-bantu, tacok pahala singoh uroe kiamat. Tacok pahala singoh teuka meuninggai geutanyoe. Seumoga geutanyoe geubri keukuatan dan istiqamah lé Allah.